Tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga law, 2023 ning March shata 11 shana shiga ni hpe ngai Shi Christina na ti shana tang madun sa wa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 9 dap ba, masat 6 dap dung ginra, Hpakan kaw nga ai Myen Hpyen Gumshem Dap Tan Ma Kawng kaw, March shata 10 ya shana hkying 6 chen PM aten, KIA hpyen hpung ni laknak kaba hte sa htim gap gasat ai lam nga ai. Dai Tan Ma Kawng hpyen dap hta Myen Hpyen Gumshem Dap Tan Ma masum masum ni shara jahkrat nga ai rai nna, KIA pawng bawm hpyen hpung ni kawn hpyen man law law hpaw nna, laknak kaba si ni hte sa htim gap gasat ai lam re hte, gasat gala hta Myen Hpyen Gumshem Dap maga na hkra gala si sum ai lam nga ai hpe sagawn chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap ni a Tan Ma Kawng laknak kaba hte gap gasat hkrum ai majaw, Tan Ma Kawng hte Htawng Kawng de nga ai Myen Hpyen Gumshem Dap ni kawn laknak kaba hkrup mara nhtang kap ai hpe mung na chye lu ai. Hpakan ginra hta ndai lama Myen Hpyen Gumshem Dap ni kawn, KIA masat 6 hte masat 26 dap dung ginra mayan hkan, hpyen n-gun tsa kaba jat jahpring nna, hpyen shamu shamat ai lam matut manoi galaw nga ai majaw, KIA hpyen hpung ni hte ang katut gasat poi byin ai lam mung, shani shagu ngu na daram byin nga ai re hpe na chye lu ai. Sam mung Namsan mare na hpahka jahkraw ni hpe Gatluk de n dut shabra lu na nga nna, PSLF, TNLA ni hpahka ni hpe wan nat jahteng kau ai lam galaw nga ai re nga na, mare masha ni kaw na na chye lu ai. Lai wa sai March shata praw 4 ya shani kaw nna, Palawng amyu laknak lang rawt malan hpung ginjaw kaw nna, hpahka kungjan ni hpe Gatluk de n dut shale lu na lam, laika du wa ai hte maren, mare masha ni a hpahka kungjan jahkraw ni hpe wan nat jahteng kau ai lam galaw ai re. Ya na zawn hpahka jahkraw kungjan ni hpe n dut na matu, hkum pawt ai lam gaw hpahka sun galaw ai mare masha ni, hpahka matsun hte hpahka lap na ga hpe kayau nna Gatluk de manu hkyam sa de sha dut shale nga ai majaw, hpang de hpahka kaja manu n lu wa na myit tsang nga ai nga nna TNLA tsun ai re. Mare masha ni kawn mung shanhte jau dau tsun shana wa ai lam n nga ai. Ya na zawn hpahka jahkraw ni hpe wan nat jahteng kau ya ai majaw, sum machyi mat ai lam ni law law nga ai nga nna mung tsun ai re. Ndai Da-ang Palawng ginra kaw na pru wa ai hpahka ni gaw, Miwa mung na shapraw ai hpahka hta grau nna kaja ai re, pat na nga yang Miwa mung na le ai hpahka ni hpe pat ra ai re, ya gaw anhte ginra na organic lawm ai hpahka hpe n dut lu na nga nna pat ai gaw, hpahka sun hpe madung galaw nna, kan bau nga ai mung mare masha ni kaw grai hkra machyi ai nga nna mu tsun ai. Hpahka lap hkalung ai kaja ai hpe sha, jahkraw nna dut yang mung manu grai hpu ai nga nna, mari masha yawm ai majaw, hpahka lap hkalung hte hpahka lap na ga hte kayau jahkraw nna manu paw paw hte Gatluk de dut shabra ai lam galaw ai re. Hpahka mari lu ai mung masha ni hpe hkra machyi shangun ai lam mung n nga ai re nga nna matut tsun ai kaw na chye lu ai. Hpakan ginra kaw ndai lama Myen Hpyen Gumshem Dap kawn, mara kata mung mare masha hpe rim woi ai lam matut manoi galaw nga ai hta, March shata 11 ya shani mung Hpapin mare kaw mung masha marai mali hpe rim woi mat ai lam sagawn chye lu ai. Rim woi mat hkrum ai mung mare masha ni gaw Hpapin mare na Htunking rung kaw zuphpawng galaw na matu du zup nga ai aten, Myen Hpyen Gumshem Dap kawn, four way mawdaw, Pajero mawdaw ni hte kalang ta du shang wa nna, sanat gap kabaw nhtawm, sa du dung nga ai ni hpe shang rim ai hta, marai lahkawng lu hprawng lawt mat ai re hte, mare masha marai mali hpe lu rim woi mat ai lam nga ai hpe na chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap ni rim woi mat ai hta marai langai gaw, sanat pala hkra gala hkrum ai lam nga ai re majaw, rim woi hkrum mat ai ni hte seng nna, dum nta masha ni, mare ni, mare masha ni grai myit tsang nga ma ai re hpe sagawn chye lu ai. Lai wa sai March shata praw 1 ya shana hta mung, Sharaw Hka mare kata Myen Hpyen Gumshem Dap ni shang wa nna, mare masha marai 148 hpe shang rim woi mat ai lam nga ai hta, nkau hpe dat ya ai lam nga sai rai tim, nkau hpe gaw naw rim woi da ding yang re lam na chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap kawn ya na zawn mare kata shang nna, mung mare masha hpe kam ai hku rim woi da ai lam ni galaw nga ai majaw, hkawm sa hkawm wa galaw ai lam, zuphpawng galaw masha hpawng ai lam ni a matu pyi, hkrit tsang ra ai madang du nga ai lam ginra masha ni tsun ai. KDC Kut Hkai a 56 lang na Jinghpaw Wunpawng Chyum Hkawlik Jawng Yu Hpawng hpe March shata 11 ya shani hta KDC Kut Hkai Chyum Hkawlik Jawng Wang kaw galaw ai re lam chye lu ai. KDC Kut Hkai kaw 2022-2023 ning awng pru ai jawng ma ni gaw Certificate in Theology marai langai, Licentiate in Theology marai 37, Bachelor of Theology marai 23, Bachelor of Ministry marai 12, Master of Ministry marai sanit, Master of Divinity marai sanit, Certificate in Christian Religious Education marai manga, Diploma in Church Music marai 13, Certificate in Church Music marai mali, Diploma in Agriculture and Livestock Program marai sanit rai nhtawm, Certificate of Diploma in English Language gaw marai 32 hte Certificate of Completion marai 17, jawng ma yawng marai 165 re lam KDC Kut Hkai Jinghpaw Wunpawng Chyum Hkawlik a ningtau jawng up Saya Num Maran Nang Seng tsun ai kaw na chye lu ai. Hpawng hta jawng yu langmat shagrau ai sha n-ga, KDC Kut Hkai Chyum Hkawlik Jawng kaw na awng pru ai 25 ninghpring, 40 ninghpring hte 50 ninghpring sai jawng ma dingsa ni hpe shagrau sha-a ai lamang hpe mung galaw ai re. Jawng awng pru 25 ninghpring jan sai ni marai 30 rai nna, 40 ninghpring jan sai ni gaw marai kru re hte, 50 ninghpring jan sai ni gaw marai mali re. Jawng yu poi hpawng hta masha yawng 1500 jan sa du shang lawm ai re hpe mung na chye lu ga ai. Ga ra yang mare hta bai wa nga ai hpyen yen shagu na mung shawa ni ya jan karum ning chyum ra kadawn nga ai lam hpe mung shawa ni tsun ai kaw na na chye lu ai. Ga ra yang mare hta shanu nga ai hpyen yen mung masha ni gaw malu masha hte hkawm sa hkawm wa, ja gumhpraw mayak ni nga taw ai hpe mung shawa langai ya na zawn tsun ai. Mayak mahkak lam ni gaw grai nga ga law, anhte gaw ya she bai wa nga ai re majaw, malu masha ni mung dai naw yak nga ga law, dai hta sha n-ga na, jai lu jai lang na, ja gumhpraw tam na, pru hkawm na mung grai naw yak nga ga. Ya ten hta, Myitta hte UNPS wuhpung wuhpawng ni kaw nna, malu masha hte shap mai gumhpraw ni hpe shata masum mali hta she, shata mi a matu karum ningtum jaw ai lam mung na chye lu ai. Ga ra yang mare kata hta shanu nga ai mung masha ni gaw, 2022 ning jan, shata praw kaw nna Shit Yang, Maina, Njang Dung, Du Kahtawng hpyen yen kyem hkan na ni wa nga ai re hte, hpyen yen mung masha ting gaw 300 ram shanu nga sai re hpe mung na chye lu ai.